muy buenas a todos. Hola chicas, estamos en un video nuevo de mi canal. Hoy estamos con un nuevo hack, con una nueva, como un nuevo prototipo, no sé, un nuevo APK de Subway Surf. Hoy les traigo esta APK porque Subway Surf es un juego muy reconocido y que no tengas tantas medallas y que no tengas todos los personajes. Bueno, lo primero que tienen que hacer es irse al link de la descripción que les estaré dejando, y aquí les llevará a una app de acá, HackMod, Subway Surf HackMod. Lo hunden a download ya, y aquí arribita se pueden descargar. Les estará diciendo que ya se está descargando. Como pueden ver, ya a mí eso es un minuto y un minuto restante. Yo voy a hacer una pausa y ahora volvemos. Bueno chicos, como pueden ver, ya va por 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Bueno, los tipos ahora estará diciendo preparando app. Esperamos un momento. Su wifi buscar, sí, y ustedes le hunden a instalar. Se estará instalando, sí señor. Ahora coloco una pausita chiquitita. Para ustedes no será nada, para nosotros, para mí sí, o como esto internet mucho más. Como pueden ver, ya se me instaló, y para que eso es puro embuste. No, vamos a abrirlo. Lo unen a abrir. A esperar que cargue. El mod viene de México. Como pueden ver en la Subway Surf, que busca en Google Play, de México. Si no es que el mod es así, el mod viene de México. Y voy a colocar una pausa aquí chiquitica porque veo que se está demorando. Y ahora nos vemos. Bueno chicos, como pueden ver, aquí ya estamos dentro del juego. Pueden darle play y voy a suicidarme enseguida. No, para que vean que el hack es cierto. Pero como ven, tengo que hacer tutoriales. Todos son tutoriales facilitos para toda la familia. Ahora sí, me voy a suicidar y vamos a ver. ¿Por qué no te suicidas? Ahora sí, ya. Ahora sí me deja. Ya. Wow, what record, madre mía. Y como pueden ver chicos, tengo demasiadas, pero demasiadas cosas. Tengo demasiadas llaves ilimitadas, eso es lo bueno. Pueden ver, de paso te dan todos los personajes gratuitos. Hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado. Nos vemos en la próxima.